Right, Fred London with Streams of Light. Tukupanga video tuyomaliza mu series ya studies amene mapanga Daniel. So video ini yomaliza buku la Daniel. So abati khatu kusuntha tikuano ku buku la yani la chivumbuluso. Tuthoza ari makana finthayi dali. Datha kupempha sona no kwa amene afuna vesele video imene ataonera Daniel chapter 11 verse 1 to 19 ndikuonera so Daniel 11 emweyo verse 19 mpaka 35 ndikumalizira ndi Daniel 11 verse 35 to 45 awanda amene akumangira chapter chino chifati chapter ndi chomalizisa chimene chikukhanga no chikumba nkotazo. So ndine brother Daniel tikhati kuna Daniel chapter 12 verse 1 to 13. So Daniel 12 verse 1 ndikamba zokuti chani kuti no ndipo nthawi yomweyo adzauka Mikaeli kalonga wankulu wakutumikira ana a anthu a mtundu wako, ndipo pazakhala nthawi ya msauso sinakhale yotere kuyambira mtundu wa anthu kufikira nthawi yomwe ija. Ndipo nthawi yomweyo anthu ako adzapulumutsidwa yense amene ampeza olembedwa m'buku. So tinaona ana akale ona kuti no pa nthawi izakhala no anthu a Mulungu afika kuti sangathe kugula ndi kugulisa. Anthu a Mulungu afika pokuti no afinyida kwambiri koma chipulumutso chizadzachokera kwa Yesu amene ali mfumu yathu. Izakhala nthawi yokoma ndithu kwambiri imene anthu a Mulungu azakumane. So Daniel 12 ikumalizisa kumba nkota Daniel chapter 11 zimene zochitika. So tikamana bwino tikamakamba za ulosi nkhani yako sikungofika kuti chikuthana chani mano tikamakamba za ulosi makamaka tikaona buku la chivumbuluso tiona mu presentation ikona no Daniel ndi buku limene linasekedwa kufika nthawi kumapita koma buku la chivumbuluso ndi buku losekedwa. Now tikaona buku la chivumbuluso makamaka zona no buku la chivumbuluso ndi buku la chivumbuluso cha Yesu Kristu. Nkhani yayikulu mu ulosi titazina zomwe na osazivesa kwenikweni komano nkhani yayikulu ndi kuvumbulusa Yesu Kristu kuti anthu aone ndani, aone Yesu. That's the main thing. Nkhani yayikulu ya ulosi ndi kuti anthu aone ndani, aone Yesu. If anthu kumapita kwa study ya Daniel angupanga mantha ndoti lapanga miss the main issue. Nkhani yayikulu ndi Yesu. So nkhani yayikulu sizotino ndingozo chako ndi chakuti mano kulandira kuti no apapa tifuna the verse says, right? So apapa tikaona Daniel 12 verse 1 nkhani yayikulu ndino Mikaeli Akadzayima, right? Kuyimira ona kuti no pa nthawi ya imeneyi Mikaeli amene akuyimira Yesu. Mikaeli ndi mawu amene amathandiza kuti iye amene ali ngati Mulungu ngati Mulungu who is like God, right? Ndi Yesu yekha amene ali chimenechi. So ikuthana zona kuti no kuyimirira ameko kuti kuna Yesu Kristu amaonesa nthawi sali pa dzanja lamanja la Atate koma akayima ndiyoti nthawi yoti no apulumutsa anthu ake chifukwa nthawi ili musiyarani yatha. So kuyimiriranso kwa Mikaeli kuyimira ona kuti no utumiki wake woyimirira anthu ochimwa adani watha. Mwanjira ina aliyense wapanga chisankho amene amusankha iye asindikizidwa ndipo akhala otetezedwa mpaka Yesu adani abwere. Koma mtundu wa anthu amene wamukana iye kwa iwo azisekera okha chiseko chechitetezo pabeso chimene Yesu Kristu angapanga kuti apulumutse koma azikana okha azikaniza okha ndi kulandira lemba ajana la chirombo kumapita nthawi, right? So zakhala no pali magulu anthu awiri aliyense wasimikizika muchichaka anthu a Mulungu asindikizidwa ati sangachimwenso anthu ochimwa ankana Mulungu tisangamukalandireso. So pa nthawi imeneyi ati Mikaeli Akadzayima, right? So tikupitiriza Daniel chapter 12 verse 2 Mikaeli akayima chizachitika njani zimene zolumikizana ndi kuyima lako ndiyo chani. Ndipo ambiri iwo ogona mfumbi lapansi adzauka, ena kuuka ku moyo wosatha ndi ena ku manyazi ndi mnyozo wosatha. So pamene Yesu akubweranso kachiwiri ati Mikaeli Akadzayima chichitika njani kuzakhala mzukiro wa anthu olungama ndi wa anthu amnyozo ati mzukiro moyo wosatha mzukiro amanyazi. Now verse akamba ndipo aphunzitsi adzawala ngati kunyezimira kwa thambo ndipo temeno zambiri asati chilungamo ngati nyenyezi ku nthawi za nthawi. So aphunzitsi anthu amene azazida ndi Mzimu Woyera kumapita nthawi pozaukitsidwa
atazawala ngati yani thambo, azawala ngati nyenyezi. Mwanjira ina inu ndi ineyo angakhale tingafe mwa Yesu Khristu, olumbukisoso imene titafa, ololera titafa, pali chiyembekezo kunena kuti tizaukitsidwa ndi mphamvu yake yandani? Yesu Khristu. Imfa simathero a nkhaniyo yayi, koma nkhani ikuzatha pamene Mikaeli watani? Wayima. Koma akamba za mzukiro, so tikaona kunati pali mzukiro iwiri, pali mzukiro wa umoyo wosatha. So umene ndi umene tikupeza pa 1 Tesalonica chapter 4 verse 16 akuti no, pakuti Ambuye adzatsika kumwamba ndi mwini yekha ndi mfuwu wa angelo wamkulu ndi lipenga la Mulungu, ndi pakufa mwa Ambuye adzayamba kuuka. 17 pamene ife okhala ndi moyo otsalafe tidzakwatulidwa nawo pamodzi m'mitambo kukakumana ndi Ambuye mlengalenga, ndipo potero tidzakhala ndi Ambuye nthawi zonse. So amene azambe kuuka ali ndi anthu amene anafa mwa Yesu, koma ife otsala amoyofe nafe tidzakwatulidwa pamodzi ndi ndani? Ndi kukakumana ndi ndani? Ndi Yesu Khristu, kukakhala naye kwa nthawi zonse. So ichi ndi chiyembekezo chanu ndi ineyo. Ngati tili mwa Yesu Khristu tikuzavala matupi ake osafa, tikuzalandira immortality. Kwa lero timalandira moyo wamuyaya, koma matupi athu azalandira moyo osatha, sazafanso pachani? Pa mzukiro. So tikaona chimusi 1 verse 7 anakambanso za mzukiro wa mnyuzo. Chimusi 1 verse 7 akamba tino, taonani adza ndi mitambo, ndipo diso lililonse lidzampenya iye, iwo amene anampyoza, ndipo mafuko onse apa dziko azamlirira iye. Terotu amen. So mzukiro wa anthu amene akukamba za mnyuzo ndi anthu amene anapanga zoti Yesu mpaka atani? Aphedwe. Anthu amene anapanga upo kuti Yesu mpaka atani? Aphedwe. Paja Yesu anazati muzaona mwana wa munthu akukhala kudzanja lamanja. Mwanjira ina anthu amene akufunika asimikizike, umboni ukhale bodi kuti chimene anapanga chinayi choyipa ndi kuchonyansa. So anthu amene anagwirizana onse kwambiri china Kayafa, Ananiasi, onse aja ina Herod kafa, onse amene anagwirizana muupo umene kuti Yesu aphedwe azaukitsidwa mu mzukiro wa mnyuzo. Tinamuone Yesu Khristu akudza mlengalenga kenako kuwonongeka ndi ulemerero wa kuwala kwake pamodzi ndi osochimwa. So pali mzukiro iwiri. So apo ndimene nkhani yonse izatani? Izamalizisidwe. So kufikira apapa ndeti nkhani yonse atani? Yatha. Now ndeti Daniel chapter 4 mapita ukuku akhala panga comment pa nkhani zimenezi. Ni commentary ya pa nkhani. So Daniel 12 verse 4 no, koma iwe Daniel, mukuona menepe. So Daniel 4 akamba za mzukiro, anthu amene azauka zawala chani ndi zina zotero. Mwanjira ina anthu azakhala ndi matupi osiyana, azakhala ndi nyengo zawo zasintha. Daniel 12:4 akumaliza fanati no, koma iwe Daniel, akamba zindira Daniel, sekera mawu awa nukhomera chizindikiro bukuli mpaka nthawi ya chimaliziro. Ambiri adzathamanga chawo kunduko ndi chidziwitso chizakula. Now akumuza Daniel tuno utsekere bukuli kufika nthawi ya chimaliziro, time of the end. So nthawi ya chimaliziro hapa Daniel 12:4 mene anana mu video ya mbuyo iyi ndi imene ikulimbikitsa ndi kubwera kwa Yesu Khristu. Tusonza tuno pamene Yesu akubwera, chidziwitso cha buku ili imene anayisindikiza kuti alikhomere ndi kuliseka, chidziwitso cha buku ili chizatani? Chizachuluka. Nthawi imene mava chisona anthu amene yayi pano pati kumapita nthawi chifukwa tino nzera yachuluka, kuli achina AI, kuli chani, kuli internet, kuli Facebook, akuluakulu ndi apa pazigwirizana bwanji. Inde zonse ndikuchuka kwa nzeru kwa munthu kumano ayi apa kutuze fino nzeru yokhuza buku la Daniel izachuluka. Anthu ambiri zakhala kuthamanga nduku mu bukumo ndikumvesesa chifukwa no zinthu zonse zimene zinakapita mmene momwe zakhala zikubwera, tizakhala tikuziona ndipo tikuziona panopa. Ndipo anthu ambiri akhala kuthamanga mbukumo ndipo nzeru itani? Ichuluka, chidziwitso chichuluka. Mwandipesa inepa. So buku limene la Daniel ndi buku limene linamangidwa mu nthawi nikopereka chonchi chisanzo. Munthu utakhala ndi buku la form 4, let's say la biology la form 4, omwe la biology nophera mwana chemistry ya form 4, right? Ndi buku la Macmillan chemistry form 4 ndikumpasa mwana amene ali standard 2, ataliona ataona mwina atamona bere kuti no 8 amuvuta kwambiri, kumpasa buku lomwelo mwanaye alisunge
standard 2 salimvesi, standard 8 azitha kuona bena yake kuma salimvesi, afika form 2 aziyamba nokuti okay izi ndiyo nje, koma kamaze afika form 4 mwana amene buku limene azakhala kulimvesisa. Chifukwa chani? Nthawi ndimene yasegula chiziwiso chake. So ndi chimozimozi buku la Daniel. Buku la Daniel Mulungu anayikamo zinthu zokuti no zina sititha kuzimvesesa mpakana chochitikacho chitakhala pafupi titi kutani tikumanizana nacho. Nkona nati no buku lasindikizidwa kufika nthawi kumapeto ndi buku limene lasindikizidwa mu nthawi. Yekha amene afika ku nthawi ndi amene angathe kuimvesesa. Koma osati yense ayi. Tiona tunathawa amene ali ndi mzimu wa Mulungu ndi amene atha kulimvesesa chani bukulo nthawi ikamakwana. Kuna kuti no laikidwa chizindikiro. Tikamapita kumapita nthawi chiziwiso cha buku chikhala chitani chuchuluka. So anthu ena amati ayi izi ndizokhala zimene ndazipanga study nthawi imeneyo zinazo ayi no. Bible ina tino chiziwiso chikhala chitani chikukula pa zinthu zimene timazidziwa kale. So tisadane ndi maulosi wayayi, tikhale kuwerenga ndi kumvesesa. Okay, so pali ndithu chiyembekezo. Kuna no anthu akhala panga study, anthu akhala kumvesesa, anthu akhala ndithu akuona. So tikamawerenga Daniel chapter 12, pali ndithu chapter chimene chimafanana kwambiri Daniel 12 ndicho chivumbulutso chapter 10. Ndimafuna nene icho ndicho anthu amene tinaona Daniel chapter 7 pamene timangamba lesana ndi ufumu mphoto yawela mtima, right? Daniel chapter 7 tinaona chapter chimene ndiyo lumikizana kwambiri ndicho mu chapter 4 ndi 5. Koma pa chapter so ichi chimene chilumikizana kwambiri ndicho mu chapter 10. Pamene timaona Daniel 10 ndiyo lumikizana chonchi ndi Daniel mu chapter 1. Mu 1 Daniel 10 ndi chonchi. Mu 10 ndi ulosi. Mu Daniel 10 ndi ulosi. Chimuso 1 ndi chokhazikikacho. So tikamaona bwinobwino buku linasindikizidwa ndi kusekedwa mu Daniel. Koma buku lomwe linamasulira mu chivumbulutso. So apo tikuona ngelo amene ali ndi utawaleza waponda tuna ndi nyanja ali ndi kabuku kosegulira. Mu Daniel anauza buku liseke. So tioneni kuti akuti chani. Chimuso chapter 1 Chimuso chapter 1 verse lake la 1. Chimuso 10 verse 1 kuti yani. Ndipo ndinaona ngelo wina wolimba ali kutsika kumwamba wovala mtambo ndi utawayiroza pamutu pake. Ndi nkhope yake ngati dzuwa ndi mapazi ake ngati mizati ya moto. Ndipo anali nako mdzanja lake kabuku kofunyula. Ndipo anaponda nalo phazi lake lamanja pa nyanja. Ndipo ngelo amene ndinamuona ali kuyimirira pa nyanja ndi tunda anakweza dzanja lake lamanja ndi kuloza kumwamba. So ati ngeloyi analakuwala atafika pasi anali ndi buku lotani losegulira. Tinaona ku Daniel buku linasekeda, koma ku chivumbulutso buku likutani likusegulira. Mwanjira tikamaona buku la chivumbulutso ndi buku limene nalonso linayikidwa mu nthawi. Ndi buku limene likusegulidwa nthawi itatani itakwana. Ndipo buku limene ndimene kulipangisa ife verses buku la chani la Daniel. So ngelo ameneyo kapena nthenga ali ndi kabuku kusegula. Mwanjira ndi nthawi imene Mulungu akusegula buku la chani la Daniel. Verse 6 ajana analambira kutchula iye amene ali ndi moyo ku nthawi za nthawi, amene analenga mwamba ndi zili momemo, ndi dziko lapansi ndi zinthu zili momemo, ndi nyanja ndi zinthu zili momemo, kuti sipazakhala zonthawi. Mwanjira ina akuthandiza kuti no nthawi yake nditi ndinoyo. Sipakhalanso kutalika kwa nthawi yayi. Once nthawi yakwana buku limene lili la chivumbulutso ngelo anamuza. Tikaona pa chapter 4 verse 1 Yohana anazidabwera mmwamba muno ndifuna ndokuonetsa zimene zitachitike hereafter posachedwa. Mwanjira na zinthu zimene zili buku la chivumbulutso zikangoti zayambika sizichedwa mpaka zonse zatani zakwaniritsidwa. So apa pakuza kuti sipazakhalanso chani nthawi. Verse 8 kuti yani ndipo mawu ndinamva ochokera kumwamba analankhulaso nane nanena, muka tenga buku lofunyula mdzanja la ngelo wakuyimirira pa nyanja ndi dziko. So Yohana akuzidati kutengeka chani kabukuko, pamene Daniel akuzidati ani atseke kabukuko. So Daniel akuyimira anthu a nthawi ya Daniel kuti no mu nthawi yawo sadakatha kumvesesa, koma Yohana akuyimira inu ndi ine kuti no mu nthawi imeneyi tithautani takumvesesano.
So tikaona kufananiza mabuku awiriwa Daniel 12 ndi chivumbulutso 10 mutha kuwerenga ma chapters awiriwa anauza tino utseke mawu ndi kusindika bukulo pamene chivumbulutso 10 akuonesera angelo ndi kabuku kakang'ono kotsekula. Daniel 12 anauza tino bukulo lizamvesera mu nthawi yakuti yakumapeto pamene chivumbulutso 10 akuza tino sipazakhalanso chani nthawi. Chivumbulutso 12 akuona munthu wovala bafuta amene anayima pamadzi, right? Chivumbulutso 10 akuona angelo amene anayima pa nyanja ndi mtunda. Daniel 12 akuona munthu amene adayimika manja ake kumwamba ndi kunena kwa iye amene akhala ndi moyo nthawi za nthawi ndi kunena mawu asindikizidwa kuti kumapita nthawi. Pamene ku chivumbulutso akuonanso angelo amene atayima pa nyanja ndi mtunda atakweza manja ake kumwamba ndi kulambira kwa iye amene akhala ndi nthawi za nthawi ndi kunena tino pita ukanenere pakati pa anthu ndi manenedwe. So tikaona Daniel 12 ndi kusendekera kwa buku mu nthawi. Koma chivumbulutso 10 ikukamba za nthawi yathu ino tifika ku chivumbulutso 10 tizaonesa ndi nthawi yathu. Unaona buku likutani likusekulira buku amene kanasekulira ndi buku la Daniel. Kusekulira buku la Daniel ndeti tawvesanso buku la chani la chivumbulutso ziwiri zinzolumikizana chonchi, right? So tikaona mawu amene wakutino sipazakhalanso nthawi. Chivumbulutso 10 verse 6 ndilika mu HCSB version, there will no longer be an interval of time, right? Revelation 10 verse 6 ESV kukamba tino that there would be no more delay. New English translation kutino there will be no more delay. NIV kutino there will be no more delay. Chivumbulutso chechiwa ikamba tino kuti sipazakhalanso nthawi. Now tikamvesesa mu Daniel chapter 12 ikulumiza ambiri ndi chivumbulutso chapter 10. Chimene chichitika chivumbulutso chapter 10 ndioti chani tifikako kumano ningo fulo kuziratu choncho. Unena kuti no tikaona maulosonse ndazikambaso zimene timaona mu Daniel chapter 11. Unena kuti no Daniel 11 verse 19 mpaka 35 timanena kuti no maulosi amu buku la Daniel ndi chivumbulutso amene ali anthawi amene amalumiza nthawi zina amakhala kuti no ndi atsiku imene otamasulire kuti ikhala chaka. Koma maulosi amene akukhudza kubwera kwa Yesu, right? Ati sipazakhalanso chani nthawi. Mwanjirena sipazakhalanso kuti no kulekanisa no akambati ndi tsiku ndeti imasulire kuchaka ayi. Ndi ngati litsiku ikhala chani tsiku lomwelo. So maulosi amene akukhudza akulumikizana ndi kubwera kwa Yesu Khristu. Maulosi amene akupanga apply to the end of time. Now mu video yomwe yangu dusaiti nakamba koma ndifotokozasa tikamakamba za kumapita nthawi imakhala nthawi zonse ilumikizana ndi china chake, right? Tinaona Hebrews chapter 1 verse 1 to 3 kunati no Mulungu anakamba ndife m'mbuyomo ndi aneneri koma pano kumapita nthawi ayankhula ndife kudzera mwa ndani mwa mwana wake. Komano tikamaona mapita nthawi akamba za chani akamba za kutha kwa pangano chakale ndi bwera kwa pangano chani chatsopano. So mapita ake anthawi akamba za kutha kwa yani kwa pangano. Daniel 11 verse 5 makamba sona no pakuti aza aufunika alamuliro kayani kwa kanthawi makamaka mapita nthawi. So mapita nthawi akakamba za chani mapita nthawi imene inatha mu 1798 kutha kwa nthawi imene ulamuliro wa mpingo imene unatani unatha, right? So tikamaona akamati time of the end imakhala is relative wachina chake, right? So time of the end uyuyu wamu chivumbulutso chapter 10 akulumikizana ndi time of the end wa Daniel chapter 12. Paja chivumbulutso chapter 10 ikumasulira Daniel chapter 12. So ku chivumbulutso chapter 10 akutuza finance bazakhaso yani nthawi. Mwanjirena maulosi amene alolumikizana ndi time of the end yakubwera kwa Yesu amene wawa akufunika kale ma literal times isafunikaso azitambasulidwa ndi kupangidwaso multiply. Okay? So tikazafika chivumbulutso chapter 10 chivumbulutso chapter 11 ndithu tizamvesa nkhani koma for now ningokamba choncho. Yeah, so tizamvesa tikazafika kwina. So tendiyambe tibilizeni Daniel chapter 12 verse 5 akunena kuti no pamenepo ine Daniel ndinapenya ndipo taonani
anayimapo awiri ena, wina mphepete mwa mtsinje tsidya linalo ndi mnzake mphepete mwa tsidya lija. 6 ndipo ena anati kwa munthu wovala bafuta wokhala pamwamba pa madzi a mtsinje, chimayiziro cha zodabwitsa izi chizafika liti? So zodabwitsa zimene anaona Danieli ndi zimene anaziona kuyambira nthawi ya Daniel 11 verse 35 mpaka 45 mpaka na 12. Zodabwitsa zimene anaona zimene zizi, right? So atiuza soto zodabwitsa zake ndi zilizo, so sizoti chite kudabwa. So anamuza chimayiziro yake nchiti. So iyi ndi commentary ya zodabwitsa zimene anaona Daniel makamaka mwapita kwa chani kwa ulusi mpaka anaoza kulo Daniel izi tazitani tazisindikize. So right, Daniel 12 verse 7-8 akuna ndipo ndinamva munthu wovala bafuta okha. Okay, nawe ngakale verse 8 akuyana ndipo ichi koma ndipo ndinamva ichi koma usachizindikira. Pamenepo ndinati mbuye wanga chisirizo cha izi ndi chani? Mwana wenepe verse 7 pamene Daniel amauzidwa no ndipo ndinamva munthu wovala bafuta okhala pamwamba pa madzi amtsinje nakweza dzanja lamanja lamanzere kumwamba nalumbira pali iye wokhala ndi moyo kosatha kuti zidzachitika nthawi ndi nthawi zina ndi nusu, ndipo atatha kumwaza mphamvu ya anthu opatulika zidzatha izi zonse. Verse 8 ndinachimva ichi koma osachizindikira. Pamene ndidati mbuye wanga chisirizo cha izi ndi chani? So Daniel akufunsa. Daniel 12 verse 7-8 Arian. And I heard the man clothed in linen, which was upon the waters of the river, when he held up his right hand and his left hand unto heaven, and swear unto him that liveth forever, that it shall be times and half a time, when he shall have accomplished to scatter the power of the holy people, all these things shall be accomplished. And I heard, but I understood not. Then he said, O my Lord, what shall be the end of these things? So Daniel akuzidwa no mapitazo sezi pazadusa nthawi izo ndi nthawi za nusu. Tapano menewe mwanjirena pazadusa 3.5 years kenako mphamvu zawera nteme zarani za mwazida kapena kuti mpazakhaona kuno pali chi persecution choopsa ata anamva kumasana tani sana visesi. Daniel 12 verse 28 10 bizin. So mwanjirena nthawi zimezi ndi masiku enieni 1260 amene ali kumapita chani anthawi, right? Mwina tingobwereza pang'ono kwena kuno Daniel 12 verse 5-6 mafusa amene akufusa apapa ndi zinthu zimene anazoona iye pa Daniel 11 verse 40-45 chifukwa apapa pamene anthu olungama anatani anafinyira kwambiri mphamvu zawera mtima zinatani zinamwazidwa, right? So that Revelation 10 verse 6 akutoza first khaso nthawi ningopasana chisanzo china maulosos after the 230 years after 1844 maulosa nthawi after amene timangotenga ndi little times. How? Tione ndi chimusu chapter 20. Chimusu chapter 20 amauloza ifuna tuno tizakhala kumamba zaka 1000. Now funso langa ndili timazitenga zaka 1000 zini masula kukhala masiku kila kwa masiku nuza masula kukhala zaka zambiri. Timangotenga 1000 ndoti ndi chani ndi 1000 imene moyo na mene. Why? Because ndi maulosi amene akulumikizana ndi bwera kwa ndani kwa Yesu. Maulosi amene akuphatikana ndi bwera kwa Yesu amatengeda little time, amatengeda mugula time no longer kuti ndi ulosi oti no ndi straight. So nchimozimozi apapa ulosi ukuti no pasadosa zaka 1260 mphamvu za anthu zikutani zikumwazidwa, mphamvu ya anthu era ikumwazidwa. So nkhani yakulu nditi nimene sote ndipilize Daniel 12 verse 9-11 Arian ndiwerengeka nchizungu ndilo ingasinchiyo. And he said, go thy way, Daniel, for the words are sealed up and sealed till the time of the end. Many shall be purified, made white and tried, but the wicked shall do wicked, and none of the wicked shall understand, but the wise shall understand. Verse 11. And from the time that the daily sacrifice shall be taken away, the abomination that makes desolate set up, there shall be 1,290 days. So abano Daniel akumuzano ningoerenga Daniel 12 verse 9-11 verse 9.
ndipo anati pita Danieli pakuti mawu atsekedwa nakhomedera chizindikiro mpaka nthawi yachisisi. So akuzarako izizi muzazisoma apita chani anthawi verse 10 chani ambiri adzadzisuka ndi kuziyeresa. So kumapita nthawi kwambiri adzadzisuka ndi kuziyeresa muchani tikalinga chimu chapter 7 amatino iwo ndi amene anasuka minjira yawo mumwazi wa mwana achani wankhosa. So ambiri adzaziyeresa ndikutani nadzayesera ndi moto. So pazakhala ndithu chinsauso ndori yani koma oyipa adzachita moyipa ndipo palibe mmodzi wa oyipa azazindikire koma aphunzitsi ndiwo azazindikire. Now mafuna tibwerere ku verse ichi amakamba zino apa akamba za chinsauso cha moto aphunzitsi azazindikire koma oyipa sazazindikire. So tikuona anthu amene ali ndi mzimu wa Mulungu pamene akuona dziko lapansi likupanga align ndi zimene zinakamedwa mu ulosi azazindikire koma oyipa sazazindikire. So singozindika wenderecho hayi ndokhala ndi mzimu wa Mulungu azaulula zinthu zisisi zake kwa anthu ake azimvesesa zisisi zonse koma anthu oyipa sazimvesesa hayi ndipo koma aphunzitsi ndipo azazindikira. Tinaona kale ku Daniel 12 verse 3-4 kunatu aphunzitsi azakhaso mu kuzukira. So aphunzitsi awa ndi anthu amene azathandizire kulengeza choonadi chimene Mulungu apasa kwa anthu ena amene sanawasanize mwandani mwa Mulungu. Pali ndaliso ndithu akulu chimuso 1 verse 1-3 odala amene akumva odala iwo amene awerenga odala ndi amene akusunga zimene zili mchani bukhumu. So mphaso ya uphunzitsi zakhala ikhala yofunika kwambiri osati zakhala ndi yofunika kwambiri makamba nthawi imene chani tukhala verse 7 ndipo kuyambira nthawi yoti idzachosedwa nsembe yachikhalire nidzayimika chonyansa chakupulumutsa adzakhalanso masiku 1,000 mphambu 200 kudza makumi asanu anayi. So nthawi imene akuyamba ndi 190 days kuna kuti nthawi imene chonyansa chakupulumutsa chizakhazikidwa. Right? The daily sacrifice tokamba za nsembe ya Yesu yachikhalire. So lemba la chilombo ikayikidwa ndi chinthu chimene chikusemphanaso kwambiri ndi moyo wa Yesu amene amatipasa nsembe yachikhalire ya Yesu Khristu. Right? More daily we are there. Sacrifice I'm sure ndiye mama amene anapangira supplied but nkhani nena kuti no okay ningo pangira to check Daniel 12 verse 11 more sacrifice na mena anapangira supply kumano tikaona context yake more daily ndi Israel mapanga nsembe imene makhala kumama mazulu imene imayimira chani Yesu Khristu kuti no akazapereka nsembe yake izakhala kwamuyaya. So nthawi from the time whereby Mark of the Beast yayikidwa izakhala chinthu kususana ndi nsembe ya ndani Yesu Khristu. Abomination that maketh desolate yayikidwa mwanjirena abomination ndi chonyansa imeji pangisa tuno nsembe ya Yesu Khristu kanga darani yajosedwa anthu asaone kuwala kumene umapezeka mwa Yesu Khristu pamene bazikazayikidwa zimene adili kuzakhala masiku angati 1290 tingosunga masiku aroza ifana tuno mphamvu yawo era mtima izamwazidwa kwa masiku angati 1260 koma zamba litiro pamene chonyansa yokusidwa charani chayikidwa chizayikidwa nthawi iti masiku 1290 takuona amene right. So munthawi imene izakhala tuno dziko lapansi lili malo onena kuti akuchosa Mulungu maganizo awo mwanjireno malamulo nthawi zonse amapanga reflect zinthu zimene anthu akufuna kumalawi kunoko timanati ndife dziko lopembedza Mulungu. So malamulo ake amakhala kwambiri okhuza yani bebani ngopanga light okay right
So the light yachoka. Yes. Hopefully muzitha kundiva. Vana wambiri. Alright, so tutaona na kutuno zimene zochitika apa. Okay. Alright. Okay, vana wambiri. Alright, so tukupitiriza. Okay, chimene chochitika nchina kuno dziko lapasi mu nthawi imene izakhala in chaos. Pazakhala pali mavuto ambiri. Fanana kuti no. Mali kuno malamulo athu amapanga reflect zimene anthu amafuna. Right? Kumaiko amene amalamulira ndi Chisilamu amawanda kuyika sharia law, right? Kuno malamulo athu amakhabe afeabe chifukwa amapanga reflect sharia ya Malawi. So dziko lapasi kamazeka mark of the beast. Izakhala no anthu ambiri sakufuna ndani chipembedzo, sakufuna Yesu. So zakhala nthawi imene dziko lapasi latsika kwambiri. Anthu zoyipa zochitika kwambiri. Right? So pambali poti pakuchitika zinthu za ulosi kuipa kwa anthu zakhala kutani ukukwera. Mbali nayi anthu amulungu azakhala nawo akupya. Zachitika ndithu revival imene izakhala yoposa sonyani Pentecost. Pambali pa anthu andani amulungu. And pa nthawi imene mphatso ya uphunzitsi zakhala igwira ntchito osati masewera. Right? So pa nthawi imene zakhala pa anthu apanga zisankho kwa Yesu kapena dziko lapansi. Right? So ndithu izakhala ndithu nthawi ya mapeto. So ningopera pa Daniel 11 verse 12 kwamba tuno wodala iye amene ayembekeza nafikira ku masiku chikwi chimodzi mphambu 300 kudza 35. So apa kuno blessed is that way comes to the 1335 days. So akuti pakadusa masiku 1335 wodala ndi amene afika masiku ati amene wawo. Alright, so ndingofuna ndike zaka zonsezi pa timeline kuti tizigawe bwinobwino. Alright, ndibwerera suku. Okay, so tikawana apa ndingozichepesa ine ndekha kuti tithe kuona tikuona bwinobwino. Okay. Okay, so ndime pakatipa. Okay, so ndipakatipa. So tiyambeni kuganiza. Tikaona chart imeneyi tikutha kuona zinthu zingapo. Anakamba zokuti kuti zinthu ziyambe pazafunika pakhale masiku 1290 days. Okay? So masiku amene nthawi imene chinyansi chapulumutsa chikutani chopangidwa setup. Right? So chinyansi chapulumutsa chikazapangidwa setup pazadusa masiku 1260 days. Koma mkatikati mwa masiku 1260 days pazadusa kai masiku 30. Right? Masiku 30 pazakati chinthu chiyangwikidwa ngati lamulo komana chibe manu. Masiku 30 yo. Masiku 30 akadusa tikapita pambapo tiyambe pa blue, tiyambe arrow ya blue, arrow ya blue kutuza ifuna no lemba la chilombo mark of the beast ndi chinyansi chapulumutsa nzofanana. Tizaona tikapita buku la chivumbulutso. So kufanao tingotero. So akazayika tuno lemba la chilombo yakida ku America, ku Europe, ku Africa sizikubwera, ku Malawi sizikubwera. Pazadusa at least masiku 30 malamulo akungokhazikitsidwa anthu akuuzidwa ngati mene nali nthawi ya corona muja ikafika January simuthaula amaofesi aboma yanjani. Right? Zakhala nje masiku 30 ndithu. Right? Kenako pazakhala ngati kutono masiku 30 alo yofira yambirirayo. Right? Masiku 30 pazadusa ndithu. Right? Now katikati mwa 1090 days imeneyi ikazanga 30 days yadusa 160 days zakhala nthawi imene amakamba zotuno mphamvu ya anthu oyera mtima izatani izamwazida. Mwanjirena anthu amulungu zakhala kutano akuphedwa akuchotsedwa moyo wawo. Mwaso mu nthawi imeneyi ndi nthawi imenenso anthu amulungu nawo sizakhala kulandira yani mphaso ya mzimu. Uthenga wakutani kupita dziko lonse yani lapansi. Koma
anakamba zonena kuti odala iye amene akubwera kumapeto kwa masiku 1335. Now tikawerenga pali ndaliso mozo okha m'Bible imene umalumikizana ndi kubweranso kwa Yesu. Chimuso 20 verse 6 ati odala iye, odala ndi woyera mtima ali iye amene achita nawo pakuuka koyamba. Pa iwowa imfa yachiwiri ilibe ulamuliro, koma adzakhala ansembe a Mulungu ndi a Khristu, nadzachita mfumu pamodzi ndiye zaka chikwizo. Right? So apati kuphunzitsa nano ndaliso mene ulipo, ndaliso mene ukuchitika kuti no anthu amene akuchita nawo ndaliso ndi kupezeka mu ziko lotani woyamba. So odala ndi amene akubwera kumapeto kwa zaka 1335. So tikutha kuona tunawo kuno after masiku amene 1290 days tikaona chimuso Daniel chapter 11 verse 5 pano izafika nthawi palibe amene azanthandize iye. Izafika nthawi nawo kuno chisautso chererani chafika no kumapeto pazakhala ka period artistika masiku 45 ena ake kena kono ndaliso kutani ukubwera masiku 45 yo sinuzati kaya izakhala tunonde kuti no miliri iko kwa nthawi imeneyo siningathe kunena, koma nonkhandi no odala amene akubwera kumapeto a masiku 1335 ni nthawi inena kuti no anthu a Mulungu akalandire ndaliso wawo. Ndaliso ukapezeka mzukiro woyamba kwa anthu amene aphedwa, kwa iwo amene andikira Yesu kukakumana naye mujani mlengalenga. So izo ndi zosangalatsa kwambiri kwa ine. Tazimvetsa izizi nakanika kusunga chimwemwe changa koma kupanga ma videos ndikucheza anzanga ndikuwauza za choonadi chimene chichi. So ichi ndi chinthu chosangalatsa kwambiri kuti chimvesese. Ndi chinthu chokoma kwambiri tikamaona uthenga wa Mulungu kuti ukulalikidwa. So taona ndithu mapeto azonse. So tikaona Daniel Matthew chapter 24 verse 20 thamatoza una kuti no ndipo akadaleka kufupikisira masiku awo sakadapulumuka munthu aliyense, koma chifukwa cha osankhidwawo masiku azafupikisidwa. So Mulungu atiuzeratu kuti masiku azanani azafupikisidwa chifukwa cha ndani choyera mtima. Komanso tenga Roma 9 verse 20 pakuti Ambuye adzachita mawu ake pa dziko lapansi kuzakwaniritsa mwachidule. So ntchito ya Mulungu izakhala mwajani mwachidule. Na mafuna nena chinthu ichi chati imene ndapanga ichi taonesa ichi sikutiuza siku ndi nthawi imene tingathe kuyamba kuwerengesa zaka zimenezi, koma yatiuza final starting point ya zonsezi ndi imodzi pamene chinyansa chakulusa chatani chayikidwa. So tikamayona chati starting point yake ndi imodzi. Okay, siku kamba 2024 2025 ayi ndithu siku kamba zimenezo yayi, koma nkhani ili apa ndinati starting point chiyambi chikuzamba pamene lemba la chilombo atani yayikidwa. So lemba la chilombo lizakhala no layikidwa izakhala chiyambi choti anthu a Mulungu akuzata ndi nthawi yolalika kwa zaka zingati 3.5 kapena masiku angati 1290 days. For ma 30 days ambiri azakhala no anthu a Mulungu sakuzuzidwa chane kena kuti zalono mu nthawi yovuta kwambiri ya mazuzo koma uthenga utano kulowa kwa masiku 1260 days. Kenako ababa ikazati 1260 days yatha ndeti no pa nthawi imeneyo nakuno chisautso chatha chifukwa chani chifukwa chisautso chikutha chifukwa no ndikukhulupirira nakuno pa nthawi imeneyo izakhala no miliri yamba kutani kugwa. So miliri ikazamba kugwa anthu a Mulungu azakhala chisautso chatani chachukira. Tikamaza panga Daniel chapter 10 tizamvetsetsa nkhani imene ndayifotokozayi. So pali zambiri zimene singathe kuzimvetsa panopa, koma Mulungu akulonjeza nati no nthawi izo azazifupikisa. Mulungu ndi amene amagwira nthawi mujani manja mwake.
So tikamalizisa kuti chani Daniel anawuzidwa kuti chani Daniel 12:13 koma iwe muka mpaka chimaliziro pakuti udzapumula nudzayima mgawo lako masiku osiriza. So buku la Daniel ati lizayima masiku otani osiriza. Komanso ndilonjezo kwa Daniel kuna kuti Daniel azayimanso pa tsiku lotani osiriza zakumana naye muzukiro Daniel. So ndi chapadera kukhala ndi lonjezano limene. So Daniel akuzidwa kuti sazakhala mboni wa zinthu zimenezi kumafunika alowe mu mpumulo mapita nthawi azalandira mphoto yake ndiye moyo wamuyaya ndi mlengi. So tikuona sona zambiri zimene Daniel anafotokoza zizasindikizidwa zizakhala zoona ndithu pa nthawi imene zimene zikukwaniritsidwa. Ine ndimakufuna kukuthokozani nonse amene matenga nthawi kupanga share, kupanga like, kupanga comment, kupanga subscribe, kutenga ma videos download kugawa kwa ena, ma links kugawa kwa ena. Funa notenga wako wafika munthawi yake. Tili kunthawi kumapeto. Ndalemba mabuku amene adane ndi chivumbuluso. So ma links yake ndika mu description ndi mu comment box muthaku kapanga download kumawerenga, panga print kugawa sili kulesa yayi. Kana kundo uthenga wakubwera so Yesu Kristu ufunika bifike byani posikosi komanso anthu afunika aziwe chimene angapeze mwa Mulungu. Pali moyo osatha amene Mulungu anapereka mwa Yesu Kristu. Inu ndine ichi ndicho gawo lathu. Kana ikulu ya Daniel ndi chivumbuluso sikupesere tona nthawi yati etukonzeka enya ayi sinkhani yopyeza anthu. Kukonzeka kulipo. Landirani Yesu Kristu akhale bwenzi lanu. Yesu akakhala ndinu zonse zoyenera kuchita akuwuzani. Nkhani yakulu ndiyo tino mumuziwe Yesu ngati mzanu. When you know Jesus, you have everything. Amene ndi Yesu ndi yani china chilichonse. Mulungu akudaliseni. Piliza ndumikira Mulungu. Piliza numuziwa iye. Amen. Tibiriza ndeti ni mastudies a chivumbuluso mpaka yomalizira. Mulungu akudaliseni, Mulungu akusungeni. Komanso sanambiza amenepo tili ndi conference chaka chomwe chino tikhala kukumana ma details tikhala tikupanga share kwa amene angafune atha kubwera nawo conference ndi aulere tasintha venue ikhala ndetu kunchewo kwa anthu amene ali free chonde bwerani zanga amene mawu Mulungu ndikulimbikitsana ndi nzake. Mulungu akudaliseni. Amen.